Okay, riders, random start. Riders ready, watch the gate. And go! Ruby, Maulia Azara. Di sini ada Syawala, luar biasa Syawala. Mencoba menunjukkan kelasnya Syawala dari Bulldozer Bmx. Maulia Ruby Azara berada di posisi kedua. Sementara kita lihat adalah Bmx Bulldozer dan juga Gundinger Ardianto para meswari dari gerbang Bmx. Dan Syawala menebus kesalahan di moto pertama Ruby Azara. Sementara posisi kedua adalah Bmx Bulldozer Bmx Akademi Blitar. Dan posisi keempat ada Gundinger Ardianto para meswari. Okay, riders, random start. Riders ready, watch the gate. And go! Cleo Santa Mahardika, Bmx Jakarta. Menunjukkan bagaimana kualitas yang dimiliki Cleo Santa Mahardika kali ini. Terlibat habis kontur pertama. Bagaimana Cleo Santa Mahardika, Bmx Jakarta berada di posisi pertama. Sementara kita lihat bagaimana perjuangan Fiona Niko Septiana Mita dan juga tentunya Marisa Sarvika Saraswati. Di posisi kedua ada Mita Bulldozer Bmx. Di posisi ketiga ada Marisa Sarvika Saraswati Kelas Bangsawan Solo. Sementara posisi keempat ada nama Rider Fiona Niko Septiana Bulldozer Bmx. Pengendal dari toko tenang, tas dan sepatu. Ada juga CV Mega Jaya, Teknik CV Dwi Jaya, Oka Bawes, ada toko bangunan bulan, CV Mitra Mandiri, dan juga Kembar Teknika. Dan juga terima kasih kepada seluruh warga masyarakat RT 01 RW 01 Ceper Klaten. Kita akan melepas hikwan Rotu Jones Boys and Girls. 9-10 sudah bersiap, oke. Riders. Okay, riders, random start. Riders ready, watch the gate. Dan sudah dilepas kalian saudara-saudara. Patu melakukan sprint pada garis saat lepas di posisi pertama. Dan Fatu saat ini sudah berada pada line kedua di double jump dari CV Marabunta. Tak ada juga di situ. Ada custom cut Indonesia Imam Pratondo, Aditya Pradana, Raga berada di posisi ketiga. Wismebo Jepara Bmx Academy. Kita lanjutkan di grup kedua, motor kedua 9-10 Boys and Girls. Okay, riders, random start. Riders ready, watch the gate. Dan sudah dilepas. Kita lihat bagaimana perjuangan para rider berasal. Ada Radin Naubal Bulldozer Bmx. Ada Izat EA. Sementara di posisi ketiga ada Malik Alvarela. JPA Jepara Bmx Academy berada di posisi kedua, perebutan posisi kedua dan ketiga. Malik Alvarela berada di posisi kedua sementara di posisi pertama ada Izat EA. Okay, riders, random start. Riders ready, watch the gate. Apakah Bali Tasko Meksiko membangun berada di posisi kedua. Pertarungan di sini ada Raka Boy MGF Tim Jepara saat ini berada di posisi ketiga. Bertarung dengan Afra Rediawan Bulldozer Bmx Team. Masih kita nantikan perjuangan tiga rider pada grup ketiga motor kedua 9-10 poin. Ada Marifai
situ Agusa. Di situ juga ada nama Raka Boy MG tim Jepara. Okay, riders, random start. Riders ready, watch the gate. Armayoga Saputra lepas dari area strategi, sementara Panol yang sudah teriak pojok. Satu Jawa Timur mengisi di posisi kedua. Mencoba begitu tangguhnya Armayoga Saputra. KTN Jepara Bmx Akademi ini di posisi pertama. Sementara Panol yang sempat teriak pojok, satu Jawa Timur mengisi di posisi kedua. Di posisi ketiga ada nama Bmx Bulldozer Bmx Team. Oke, kami tunggu 41.